kuthola ma si divide u99.061 ngo100 zini ndi indlela zokuyenza lento kodwa mina ndifuna ubonisa le ndlela ekhawulezayo xa uyenza lento u ithisi mbale u90 u99.061 Ubase nom divider ngowten Ubase ngamdivide ngowten into esingayifumana Kungabe siqale sibekelisa i decimal yethu siisele lefti kanye Koba masikho sijonuba lento iyasebenza u99 loona into engaphezulu kuno90 Ithethe ba xa u divide anga 10 ufuneka ufumane into engaphezu ko 9 xa u divide anga 10 ufumana u 9.9061 ngoba ubekelise i decimal yakho wayisa e left kanye base sesidivider anga 100 kumbuzo wethu lo ukuthi uma sesidivide anga 100 ubase mbekelisa i decimal kanye sithe uba sidivayida ngo-ten ukudivayida ngo-hundred udivayida ngo-ten kabini ithetha uba ide sa imali yethu ufune siyibhekelise kabini izohlala phaa phambi kwalaa nine wokugqala le nto e ngoku ufana uba uyibona ubaisebenza njani ngoba u-ninety nine uphantsa lingane no-hundred ithetha uba xa umdivayida ngo-hundred ufumane ufana uba ufumane into encinci nje kancinci kuno-one uidesimali yakho uyimuvile kabini wayisa elefti i-anser yethu esizayifumana izawuba ngu-point nine nine 0ero six one ndifake u-zero pha ngaphambili enza uba uzayibona laa desimali umntu xa eyicinga le nto uba Xa ubhekhelisa idecimal yakho uyisa e left uya divide nga 10 xa umultiplya ngo 10 uyayibhekhelisa uyise e right Abanye abantu bangathi nje vele ubale o zero abaphakule number udivide nga yho u100 uno zero ababili lento ithethe ba kuzawufuneka ubhekelise idesi imali yakho uyise eleft kabini e irayithi right ke loo nto ukuyenza ngoba futhi iyakukhawulezisa uba mhlawumbi ubudivayida ngenambe enoziro abayi-twenty ubuzawyazi uba idesi imali yakho mawuyimuve ngayi-twenty kufuna nje ukho uyibone uba itheni le nto isebenza isebenza njani utheni uzawufumana ianser Eh right ngokumuva nje i decimal yakho uyabona u99 uphansi aligning no 100 ethebaxa umdivider ngo100 i answer yakho ifanele ba iphansi aligning no 1 ukuyichecka ngegokulento yakho ufuna uqonde ba wenze gakuhle enze ba mhlambi xa so uyipinda u divide ngedecimali so ulibele uba i i u movea uyise right okanye i left na i decimal xa u divide la nto iqalele ba xa u divide ufuneka ufumane inani elincinci ithethe ba i decimal yakho ufuneka uyimove uyise left xa u multiplya i decimal uyise right ngoba kufuneka ufumane i number enkulu